Pamiarsa, pedes pinaka panyokong inflasi ring Kabupaten Badung, punika mawinan petani pedes ring Badung kaicén pelatihan mangda sida nelebang teknik produksi lipat ganda. Pangupaya inucap wantah matetujon antuk mretenin tur nincapang produk ring sajeroning nanging pabuat pedes ring pasaran. Kadis Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung Wayan Wijana maosang, apiaktan dane maprakanti sareng BPTP Bali sampun ngicenin pelatihan majeng petani pedes ring Desa Belok Sidan, Kecamatan Petang, taler ring Desa Munggu, Kecamatan Mengwi, mangdane sida nincapang produksi pedes nglintangin teknik Proliga. Malarapan teknik anyar inucap, petani kaptiang sida nincapang malih produksi saking 700 gram apuun dados 1000 gram apuun antuk mretenin ngawit saking bibit, pemupukan, pemeliharaan ngantos pengendalian hama sane intensif. Manut dane, nglanturang instruksi Presiden ring sajeroning nes panglimbakang inflasi, paiketan dane sampun maupaya majalaran panglimbakan pedes nglintangin parikrama Kampung Cabe antuk jimbar 20 hektar. Pangupaya antuk nincapang produksi pedes ngangge anggaran perubahan antuk 5 hektar demplot cabe miwah bawang suang-suang 0,5 hektar. Pangupaya punika taler polih sokongan olih pemerintah desa nglintangin parikrama kahanan pangan desa antuk nglimbakang tetanduran pedes. Sane kaptiang kawentenan pedes ring pasaran sida nagingin pabuat miwah arganyane sida kaselehin becik. Parwata, Bali Post.